ke Rainbow of Sounds Music School ke Badan Haksionong Maubri Riboy District ke baju perlong sisin citayo ha ke sisa jan ha Little Flower Higher Secondary School Maubri ke don bunjait kirukom hikai ha ke liang ke tem kaput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, khasi instruments bat khasi vocal kikana agi bahan nyos dem senang kila banwan pentebit ha ke music school bat omdan jinge nagam tagi larang baru banwan pentebit ha ke music school.